Pürüzsüzdür. Çocukken annem hep burama vururdu. Vücudumuzun bir parçası. Genelde buraya. Kızların çantasında her zaman bulunur. Gündelik eşyalardan birisidir. Daha Bir süre yanıldım, ayıldım. Gerçeği sevemedim, kaçırdım. Bir süre yanıldım, ayıldım. Gerçeği sevemedim, kaçırdım. %100 enerji. Bu Bugün Dünyalar Tatlısı kız arkadaşımla Uzay Vampir Köylü oynuyoruz. ben köylüyüm. Gerçekten. Oh, this is your formal. I see you. Drink boba from your phone.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında. Kızların çantasında her zaman bulunur. Gündelik eşyalardan birisidir. Daha şimdi Yo, Skibbity DJ, I'm a huge fan of your music. I've been dancing to Skibbity all Where are you? In school. No, you're not. It's 8 p.m. Eh? Try again. In school.
This app will let you use your phone as a projector. Download now for free and enjoy. This app will Azar'da bir selam verdik. Aa Kumsal ne haber? Aa bir dakika, sen liseden tanışıyor muydun? Evet liseden tanışıyorduk. Hatta o zamanlar Ben bir palyaçoyum. Görevim herkesi çıldırtmak, kendimi oyundan attırmak. Piyanomu rastgele Kızların çantasında her zaman bulunur. Gündelik eşyalardan birisidir. Daha kızların çantasında her zaman bulunur. Gündelik eşyalardan birisidir. Daha şimdi
Kızların çantasında her zaman bulunur. Gündelik eşyalardan birisidir. Daha şimdi Selam arkadaşlar, Among Us'u duymuş olmalısınız. Oyunun kuralları: bir odada 12 kişi var. 3'ü katil. Diğer Ben bir palyaçoyum. Görevim herkesi çıldırtmak, kendimi oyundan attırmak. Piyanomu rastgele Bir süre yanıldım, ayıldım. Gerçeği sevemedim, kaçırdım.